Ni sa bula vinaka tale na wekada ni sarasara tiko mai qo na Viti FM Facebook Live. Ni bula. Io. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na nomuni retio ena Viti FM 92.2 FM. Bula, bula. Io. Na vanua cava ga o ni vakarorogo tiko mai kina ena yakavi nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena veitokoni vinaka tiko yani bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Na vakanuinui vinaka tu vei kemuni ena siga vinaka nikua. Awa, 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 me cavuti na vosa ni veikidavaki vei kemuni. Io. Na kidavaki tamai Debora tiko. Ni oti qo e 70 na siga na vakacegu. Na mate. Iko Roko sa vaka tiko na ika ni yabaki o iko. Io, e cava, e cava, e cava. Sa so na gauna yali, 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 so na gauna qai basika tale mai. Na iwali ni leqa. Rogoca sara. Ko sa vakamanamana tiko ko, e mai, so na gauna na ika dau tauvimate. Na ika na siga ni qalo tu, qalo tu. So na gauna ena baca mai. Io. Oi, dau tauvimate tale ga na ika. Io, na veiwekani. Iko nanuma na italanoa na vica na macawa sa oti, na gauna e cika kina e dua, kena iwali na sucu. Io. Na gauna au qai qiritaka mai vei koya. Na iwali ni droga tiko qo, a ganita ga na sucu ni toka. Io, ko sa vakamanamana tiko qo na droga qo, me sa kakua ni qaiqai. E cava, me sa tiko ga. Mo sa gunu sucu tu. Kila, na ka kecekece mai na vuravura qo Roko, be positive. Mo kakua vakadua ni dua na gauna mo tukuna vaqo, au tauvimate. Ka dina sara, io. Na gauna iko na tukuna kina vaqo na tauvimate, na tauvimate sa na qai toso ga mai vakavoleka vei iko. Baleta keda qo, eda da bula tu qo vata kei ira so na yalo velavela, ra wavoki tu qo. Era vakarogoca tu na ka da tukuna, ni da tukuna vaqo dua na ka negative. Ena negative. Ka dina, ka dina, Mike. Io. Ka kecekece mo tukuna ena vuravura qo, be positive. Ni sa lako mai vaqo vei iko na tauvimate. Ei, droga, lako tani. Dina. Iko na sega ni rawa ni mai tauvi au. Tauvimate, lako tani, iko na sega ni rawa ni rawati au. Au na lako ga lai cakacaka. Me vaka tiko ya. Dina sara. Ko ni sa qai ga mai vaqo droga sa, o vei au sucu. Au vakatarogi tiko o ratou i vale. Cava iko sega ni cakacaka kina, au vaqo, raica. O ira na dau matai, era nodra yani cakacaka na cava? Na ituki, na ivako, na screwdriver, na cava soti. Io. O tiko o ira na dau teitei. Io. Nodra yani cakacaka na mataiva. Na mataiva. Io. O keitou qo, na neitou cakacaka qo na kakaburaki. Ni sa oti ga qo, sa oti. E kuri ni vosa tu me vaka dua na galu mai accent tu mai. Au sa qai raica qo, dua na savasava levu, dua na veisau levu. Sa qai o Roko, ko dodonu me laurai iko sa toqori. Na nomu a vosataki au na siga e tara na. Sega, au sega ni vosataki iko. Nomu a tukuna o iko vei au, o iko sa qase vaka o gone tale tiko vei au, e mositi au. Au sa mani lai toro kina. Au raica ni sa koti vakavinaka. Sega ni taucoko. Toro vakavinaka. E sa qai o Roko dina. Sega ni taucoko. Baleta. Sega ni taucoko. E cava, keirau. E rau tu ga vaqo na yasa sa qo kina, na yasa sega ni taucoko. E cava, keirau. Ke mo qai toro cau tale qori sa qai daumaka. Vinaka, au sa veikidavaki tiko vei kemuni na Dredre Ga Mo Cegu. Ni bula. E vica vata na siga ni Dredre Ga Mo Cegu. Yali tu out mama. Da vakavinavinaka nikua. Na sota ni warai ni dua na yaqona na isevusevu me o kidavaki kina. E cava, o lako mai Amerika. Me sa dede au qai basika tale na Dredre Ga Mo Cegu. Na vakalevu. Maroroi tiko na bula, Roko, kila na gauna qo. Na batabata, sa kakua sara ga na vakawalena tiko. Io, ka dina. Sa, au na bogi, au gunu yaqona toka dua na vale ki Kinoya, e. Au nanuma ga ni au sa sega ni gunu yaqona. Sa batabata. Na mata gunu yaqona ya, au sevaka tu ga mai na kena itekivu. Baleta. Matai. Io. Sega na kena pauta. Ni sega na kena pauta, kena me lalata ga na kena. O, io. Set qori. Au sa qai noqu cakacaka tu, au na lose. Io. Au taki. Kila, dua na ka au dau sesevaka na mata gunu yaqona. Ni sa taki ni vako. So, qai vale. Sila vika, se sila vika. Sila vika, kekere vale. E dua na ka dredre qo na veiqaravi na gone gunu yaqona. Qai keitou gunu yaqona vata tiko dua na gone ni China. Na gone au taki ni kena vaqo vakasina. Ere, Makeli. Ting weng, ting weng, ting weng. Sa qai vata tu ga na gunu yaqona, e vosacataki tu ga, e raica tu ga, kori sara na tabu, kakua ni dau vosacataki koya na gunu ni mateni na yaqona. Lakolako karataki koya na gunu dabe tu kina. Qori va tu gunu jab tiko mada. Gunu yaqona na batabata, au qai dabe tiko va na dua na vanua e laga toka, qai liu tiko va na cagi mai tuba. Au sa kerekere sara vei taukei ni vale, raica. Latia na vanua qo, kevaka e sega au sa na sega ni via lose. Sa dua na ka sara ga vei au na batabata na bogi. Io. Io, au sa vosota toka me yacova ni lai oti neitou mata gunu yaqona na 11 na kaloko. O cei a talai iko mo lai gunu yaqona? O yau ga, o noqu via lako tu. Vosota, kena batabata, na doboi, na cagilaba se uneune. Vosota. Au pick taki keda na motoka, keitou lako. Au sa raica tiko na route, sa vanua sa lako tiko kina na motoka, au sa vaqo, e vei mada qo. Au sa marau sara ni sa kona vaqo na gaunisala e neitou ivesivesi. Io, nanumi iko sa lai drop. Au sa nanumi sa lai drop qo, rau sa na qai sa rau ratou na vodo tiko mai na motoka. Io. Sa tukuna sara o driver, drop taka na nomu bag, tou lai gunu yaqona i Kinoya Road. Io. Right. Keitou gunu yaqona toka kina. Vakabula tiko yani vei Isa, bula. Wale, vei Madel. Bula vinaka Madel, vinaka vakalevu sara na host na bogi. Io. O cei na yacana turaga ni China, vakabula vei koya. O Alfred. Alfred. Alfred Dat. Oi, bula vinaka Alfred Dat. Vakanuinui vinaka tiko yani, vinaka vakalevu na veiqaravi tale ga na bogi nikua. Kakua tale ni o sa qai mai gunu yaqona, na ka ga sa taki yani vei iko. Io. Taura gunuva. Dua na ka au sa dau sese vaka sara ga na. Meda taki tiko yani vaqo, vakalalai, vakalalai. Gone, o cei me mai qaravi iko tiko? E, gone ga o sega ni o kidava na kena style. E, au me sotavi au qori ya, sega ni bera sa tu cake. Ke vakalalai qori, qori o karia tu ga na mena, o karia. Ia, au sega ni dau vinakata mo dau qito ca vaqori e tani. E, sega ni qito ca. Ni sa vakalailai mo koya sa kila iko, o Bamiti o koya na key man na gone gunu yaqona. Io. Key man sara ga. Baleta au a sa yalataka oti tu vei rau na macawa sa oti, ni au na draki batabata qo sa na cegu tu na gunu yaqona, qo lai tekivu gunu yaqona tale sa veikatakata na draki. Sa keirau sa kila ni ko ni dua tale ga na turaga lasulasu kemuni. Na veiwekani, da qarauna tiko na bula, na batabata veitoviti qo, da vaisulu tiko vakatakata, da gunu vakatakata tiko. Io. Au sa gunu moli tu ga qo na honey na ginger. Oi. Siga au sa quru ginger tu, sa tukuna o neitou na, iko cava, iko kana kareti, na kena kaukauwa, e. Ni sa vinakata tiko me lako laivi na droga. Iko mamasi. Au quruta, iko rogoca na quruta. Io, sega, iko mama, iko quruta vavinaka. Sega tiko na gunu sucu. Gunu sucu qai tu ga, sa lewe oti na droga, au se tu tu ga. Sa rauta, sa rauta, ni lako mai, sa qai vaka e balubalu mai. Vakanuinui vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Sa vaka e lai lako e ruku ni teveli. Na veitalanoa sa qai qo. Na vakabula tu yani vei kemuni na vakarorogo tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Loma ni basi, bula vinaka, loma ni taxi, loma ni minibus, se na motoka cava ga iko sa vodo tiko kina ena yakavi nikua, sa suka tiko na job, o sa qai tiko i vale. Vakavinavinaka ka kidavaki iko tiko yani na Dredre Ga Mo Cegu. Donu. Ena veitokoni vinaka tiko yani bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. E, ni bula vinaka tale na wekada ni sa qai dola walesi mai, vei kemuni tale ga sa qai sema tu mai qo na live ni Dredre Ga Mo Cegu. Io. Rogoca, dau namaka ena 6 ki na 7 mai na Moniti ki na Vakaraubuka, vakavo ga na holiday. Io. Qai dau sema tiko tu mai na Dredre Ga Mo Cegu, dau tukuna vakawasoma ni o koya e Panadol, e penisilini. Right. Ni rawa ni kiwa ka walia na nomu leqa, na nomu icolacola, na nomu dredre, na nomu stress kei na nomu veisiga. Kevaka mada ga iko dawai tiko, ni o sema mai na Dredre Ga Mo Cegu, e a vaka ga o vakawati, ni o sa vakamarautaki tu. E dua na ka na noqu marautaka tiko na turaga qo. Sa qai vakadua meu rogoci koya, baleta na veigauna kece na dau talanoa tiko na Dredre Ga Mo Cegu, koya lako yani lai toso ira na qase cake, au meu lai dabe cake. Qo sa lose yaqona sara na noa. Vinaka vakalevu, Mike. Ia, na sega, baleta niu sa raica na crowd keitou gunu yaqona na bogi. A sega ni dua na lose. Ia, keitou qai curu yani loma ni vale ya. Sa tu na iyaya ni yaqona, na beseni, na ka taucoko me caka kina na gunu yaqona. Io. Au raica ni ra dabe, ra ko ravi, ko toso yani vakayawa. Qori. Au sa viria kevaka qo sa, kevaka keitou ravi taucoko qo. O cei me qai lose? O cei me na qai lose? Ni o keda dau gunu yaqona vaqo, keda na, io mai? O ratou ke ravi taucoko, o ratou se qoroqo tiko ga qo. Ni o keda. Keitou, au gole sara i Newtown na bogi. Oi. Ia, oti na gunu yaqona, lai drop dua na turaga. Tiko ga qori vei lotu Saint Mark ga i muri. Oi. Turaga ni Olei, o cei na koro qo mai Nadi? Voqa kei Nakaria. O Yako. Turaga ni Yako. Sa dina. Newtown, lai drop yani na bogi. Ni oti na neitou gunu yaqona. Baleta e so ra da, kila, da dau lako ni vakamatau gunu yaqona. So ra sega ni veiqaravi sara, e so. Io. Io. E so e sega ni rawa sara ni tekivu se cebura i kosa. Na itotogi au sa qai cakava tu vua na gone ni China qo. Ko keitou gunu yaqona vata tiko na bogi. Takiva mai na wai, veisautaka na wai vua na beseni me sava tiko kina na bilo, lai ceburaka na kosa. Ka taucoko ya sa qai niu sa cata tiko me vakasinai vei iko. O na totogitaki tiko mo na cakava tiko na cakacaka kece. Sega ni rawa mada ni talai me ra lai sogo. O iko mo na qarauna sara ya. Mo na qarauna ni sa vakaocai koya tu vaqori, de lakolako dou sa na gunuva tiko na wai mai na drain. Sega. Kena ibalebale, sa gunuva qo, sa valu tu na vanua ni boto. Na vaivai tu sara tu ga ena vanua vuka na mata tu yani kina vaqo, ni na lako koya lai taki mai, na taki sara tu ga na vanua au raica tu yani kina. Tovo na mata mai koma na drain. Tovo na mata mai koma na drain, ya. Na qai raica kina. Ia, vei kemudou na turaga, kila, na dua na ka sa dau mosi tiko vakalevu na gauna qo. Na kena sega ni dau cavuti vakadodonu na noda vosa vakaviti dina. Ka dina sara, io. Vakabibi na tagi ni manumanu, e? O keda na voleka ni manumanu kece ga keda sa tukuna. Sa tagi na vuaka. Io. Sa tagi na koli. Sa tagi na... Ka dina, ka dina ko io. E cala kece tu ya. E dodonu meda na cavuta na kena ivosavosa dina donu vakaviti. Vakataka ni da moce na bogi. Ei, sa tagi tiko na namu. Cala. Sega ni dau tagi na namu. Na namu e dau gi. Gi. Right. E gi na namu. Qori. Na lulu. E siu. E siu na lulu. Ko sa taka mai nomu ivola. O yau tu vinaka na Fijian. Oi, qori. Test taki mai. E siu na lulu. Kena sa, e dua na lulu e tagi tiko mai na vunikau i tuba. Cala, sega ni dau tagi na lulu. Rogoca qo. E dau siu na lulu. Na kaka. Kaka e dau. Na kaka, na manumanu na kaka, e dau kara. Io, e dau kara. Io. Okay. Vakacava na manumanu qo na kula? Na kula. Ni da na tukuna ni rogo tiko na domo ni kula. Sega ni dau tagi na kula. O koya e dau cava? Sega ni dau rarawa. Na kula e dau rusi. Rusi? Io. E dau rusi na kula. Na soqe e dau cava? Dau hu. Na soqe ko ni o rogoca na domona e veikau, o na tukuna vaka, dua na soqe e dugu tiko. Sa dina. Dua na soqe e suru tiko. Vakataka na beka. Io. Na beka ni rogo na domo ni beka i veikau ni lili tu dua na vunikau e cava? E si. Sega, soki. Soki. Se kose. Kose, io. Se katasomi. Sa dina. Ko na katasomi na, e? Io. Dua na beka o ro. Ara domo ni beka ni katasomi. Sa dina. Dua na domo ni beka e katasomi tiko vua na vunikavika i veikau. Sa dina. Katasomi, soki, se kose. Na sese. Bas. Sese. Na sese ko na manumanu ni waitui? Io, io, dou raica vakalevu veidogo, veitiri. Vaka na kingfisher? Ai. Na sese, o koya ni o na rogoca na domona e loma ni veidogo, se loma ni veitiri. Na toro, e se tiko na sese. Au nanuma ni na sese ko dou bas. Sega e. Ia, ia, okay, na toa, toa. Toa dau koko. Koko, se dugu, se qoro. Na belo e dau cava? Belo dau suru. Suru na belo. Suru na belo. E dau suru na belo. Okay, na koli. Dau kodro. Na koli e dau kudru. Kudru. Se kodro, se lolo. Qori, qori lala ketena. Okay, na vusi. Na vusi, vusi, ni cavuti, ni tagi na vusi. Eda na tukuna vakacava? Miau. Koya vakayaca tiko vata kei na dua na yanuyanu. Iko rogoca na domo ni vusi. Gau. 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 E dau, dua na vusi e gau tiko i. Oi, gau. Gau. Oi. Gau. Keda sa qai tukuna tiko na gauna qo miau. Sega, e dau gau na vusi. Iko sa rogoca me gau na ose, gau na ose. Kalavo. Kalavo, kalavo. Kalavo. Kalavo e dau soki. Na manivusi e dau kose. Kose. Io. Na vuaka e dau cava? Dau kudru. Na vuaka e dau kudru se koge. Koge, io. Io. Na bici? Kudru. Kudru. Na kaisau? Au manumanu qo makawa sara vakadua. Sega, e qo na manumanu makawa sara vakaviti. O, io. O na dau rogoca vakalevu so na sere e dau vakayagataki tiko kina. E samila na kaisau. Oi. A se dau sucu beka kina o qo. Na maina ko vakosakosa tiko, ni dau tagi na maina e cava? E dau noise pollution na maina. E dau tavesavesa. E tavesavesa. Tavesavesa. Na domo ni maina. Kila, e dodonu meda na kila tiko na domo ni nodra dau tagi na manumanu. Io, io. Ni tagi na manumanu, e tu na yacana vakaviti. Right. Keda sa vakayagataka kece tu ga na gauna oqo, na vosa oqo vakaviti oqo na tagi. E dua na vuaka e tagi tiko. E dua na koli e tagi tiko. Right. Pue, e tagi tiko na namu. Sa tagi kece ga. Sa tagi kece ga na manumanu taucoko. Ia na yacana vakaviti ni nodra dau tagi na manumanu ko cavuta tiko ni vei iko ena yakavi vinaka nikua. E dodonu meda na vulica, meda na kila. E sega ni ka ke manumanu kece ga sa ra tagi. E sa veicalati ya. Dodonu meda na vulica, meda na kila tiko na vosa vakaviti. Donu vinaka, donu vinaka. Tagi mada na elefaniti. Sega, qori taukei ni elefaniti, tagi mada. Vinaka vakalevu turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Donu. Da rogoca mada e dua na sere qo. Vinaka, ni sa bula vinaka tale na veiwekani, ni sa kidavaki tiko ena yakavi nikua, da vakavinavinaka tiko vei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Qo na bisikete mo dau gunititaka na draki mataka. Au sa gunititaka tu ga na veisiga qo. Au kauta mai dua na pakete na nomu, mai vakaraitaka tiko vei rau na qo. Oi. Se tiko ga vua na noqu beke, au guilecava tale nomu kauta sobu mai, mo ni na raica na cava na irairai ni dua na pakete bisikete na Bakers Fresh Breakfast. Au kerekere na Bakers Fresh qo, ko veitomani tu qo yacova na December. Io. Ko na pakete qori, kania tu vamalua me yacova na December. Wara me bulagi. Bulagi se yauta. Ko e bisikete vinaka sara ga me rau sota vata dua na ti, kila na ti koko. Io. Sa qai au vakasucutaka. Paka. Tonia vakalailai na bisikete na Bakers Fresh Breakfast. Bakers Fresh. Awa, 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 kacivi dat, kacivi dat me vakadodonutaka. Bakers Fresh Breakfast Crackers. Tonia vakalailai na bisikete. Me kua sara ni dada sara. Io. Me malumu ga vakalailai. Qai o yanitaka cake na mata. Oh, man. Noqu favorite sara qori, man. Yanitaka cake na bata, oti ya qai vakataqara tale na dela ni bata, ya qai vakataqara tale ni kina na peanut butter. Io. Oti ya qai vakataqara tale dua tale bisikete i cake, me rau rua rau veitaqavi. Io. Nomu sa katia vaqo, me qai drodro tale mai vaqo vei iko na bata vata kei na. Oti ya qai drau laveta na memudrau biloti koko. Io. Masu sikua. Na masu sa caka oti. Oi, okay, masu sa oti. Iko, rogoca, iko kania ga, sa qai tu vakarau ga nomu lewe ni vale me qusia toka na bata. Io. Ia, ni da veitalanoa tiko ga na bisikete, na memudou cenici na mataka lailai ni mataka. Sa talai luvemu. Me sa laki volia mai na kemudou bisikete mai Katalau ni mataka, se na memudou ilavo ni ti. Qori. Ena yakavi nikua tukuna vaqo, luvequ, nanuma tiko na bisikete, volia mai na Bakers Fresh. Breakfast crackers. Rua na veiwatini mai Nausori. Rau sa charge taki tiko ga na dua na cala ni nodrau kauti luvedrau yalewa. Io. Me lai tiko vata kei na dua tale na tagane, me saumi. Se. Io, qo na trafficking beka. Io. Na gone yalewa qo, o koya na luve i tagane. Io. O koya qai mai vakawati tale o tagane. Vei dua na marama. Io, vei dua tale na marama. Rau sa qai tini vata o tama ni gone vata kei koya na watina vou qo. O, so. Me rau qai kauti luvedrau. E yabaki 16 na gone qo. Se gone se yabaki 16 kina na ena vula o Tiseba, ena yabaki 2018. Io. E yaco qo mai Nausori. Kena ibalebale na nona veisaumitaki o gone yalewa, e rau taura na itubutubu na ilavo. Isa, o rau sa qai kauti luvedrau gone yalewa. Yabaki 16 qo kei na vanua sa wawa tiko mai kina o tagane, me rau laki tiko vata, a rau taura na ilavo. Ia, yaco mai Nausori, sa charge taki kina ena dua na cala ni nona vakayagataka na luvedrau gone yalewa. Me laki veiyacovi, me rawa kina na ilavo, rau na veiwatini. Isa, keitou sa veivakananumi tiko na veiwekani qo na veiyakavi na Dredre Ga Mo Cegu, e? Dina ni so vei keda dredre tiko na bula e vale, ia qo sega ni kena gaunisala qo, e? O bibi, qo sa dua na itukutuku bibi qori, mai. Ka vei kemuni na itubutubu, ta na, nanumi ira tiko na gone. Qai kaya musu kina ni luvedrau ga, e? Ni luvedrau ga. Sa sega ni rau lai cakacaka rau na itubutubu, rau sa qai cakava na cakacaka ya. Me rau lai volitaka na luvedrau gone yalewa, me rawa mai kina na ilavo, me bula kina na vuvale. A dua na tamani cala levu, rau sa veilewai tiko kina, rau na veiwatini qo, vaka ga au sa tukuna oti, e yaco na cala ya mai Nausori, ena vula o Tiseba, ena yabaki 2018. Ena veivakavuvuli tale vei keda na itubutubu, so beka se ra cakava tiko beka na itovo qo, kerekere. Muduka. Nanumi tiko na vuvale, nanumi tiko na bula. Ena yakavi nikua. Se mai vei Denise? Io, dina sara. Keitou na vakabula tale tu ga vei kemuni na wekada, Watisoni vata kei Iona. Io. Rau na voice keitou sa tani sili. Oh, right, right. Mai Maniava toka i Malora, vakabibi tale tu ga vei Wailei Yawa, au sa vakasamataka qo na yacana sa cici cake qo noqu vakasama. Okay. Bula vinaka vei Father Chale. Bula vinaka vei Farik. Mai Maniava, oke, Malora. Au lai dredrevaki rau tiko na cauravou, e dau vosoti au sa ka kemudou na. Ko ni mai talanoataki keitou vakaca. Sa yaco i MHC mai kau sa keda cala, au sa. Ko ni siga levu? Qo. Na gauna drau lai kana kina drau qai waraki. Sega, keirau sega ni kana, keirau vakasarasarataki rau na gone qo. Io. Au sa lai duri tiko, au sa vaqarai dua vei rau. Sa leqa. Qo vinavinaka ni marautaka o koya na vodo cake na escalator. Oi. Lai cau ira so mai. Ke o kauti koya tale ga me lai vodo vua na calculator. Calculator na butubutu. Ia na dua mada na noda italanoa vei keda qo na italanoa ga mai na vakacabe siga na mataka nikua. Rogoca, rogoca. Qo na italanoa ga me baleta na nodaru tutua. Noqu tutua, o Dos. Oi. Vilimoni Veilawa. So. O Turani mai Maniava. Na brother. Io. Kei mada na tacidaru qo sa. Sega, au talanoataka qo, na kedrau italanoa vata kei tamai Mana, o Kisi Junior. Io. Mai Nakoro. Qo na gauna se tu kina o koya mai Nakoro, o koya vakaivola ena dau ni vatagisi. Io. O tutua o Dos. Referee. Mani dua na maka dua na qito vakayacori mai i Rara mai Ratu Luke. Qai rau sota na matimi ni Daria. Matimi ni Daria na yaca ni timi ya na Dobui, matimi ni Dobui. Matimi ni Dobui vata timi Nakoro. Veiwekani tiko qo. Na yaca ni timi Red Fish. Sa rau mai sota. Oti ya sa qai vaqarai o dau ni vatagisi ka dina. Mani cici tu ga mai me vakarau na qito ya, butuka dua na qara qai yavu kina yavana. Mani sega ni vakaitavi. Sa qai mani nanumi me vaka ga ni ra sa oso tu na dau ni sarasara, sa ra yaco mai na qito me caka ga. Na qito me caka. Sa qai vakasaqarai e dua ke tiko sa ni rara ke vakaivola. Io. Se tiko vei koya na kila vaka dau ni vatagisi. Me mai vakaitavi ena qito qo. Right. Na gauna sara ga ya, pasi tu mai o tutua, dua na gumboot. Toro ni balavu. A cava lai lobo susu. Io, koya na de tu ga me mai sarasara. Io, sega ni nona inaki me mai vatagisi. Sa ratou mani kerekere tu na komiti cicivaka tu na qito. Isa Dos. Au rogoca ni o kemuni vakaivola, va io, cegu vakacoka, io, au vakaivola na cakacaka qo. Au kerei kemuni mo ni na dau ni vatagisi. E nodrau sota qo na matimi Red Fish vata kei na matimi Dobui. Io, ai, au na gone na Bunikadamu. Au na neitou timi. Au na gone ga mai Red Fish, au na Red Fish, au na sega ni. A qai vaqo, raica. Na gauna e soli kina vei au na itutu qori, sa soli na daunivakabauti. Io. O ira na daunivakatagisici, o ira vakavulici keda. Iko na cakava qo. Ni ko na cakava, o na cakava ena dina. Io. So na gauna iko na lai vakaitavi so na vanua, o ni veiwekani se o ni veikilai vata kei so na timi. Io. O ni na lai vakatagisici kina me na kakua me matau. Ni o veitovaki. Me vaya na kena ilakolako. Right. A vaqo, okay, sa donu, au sa na vakaitavi. Mani veisau na vavadu, mani sula mai na vavadu, ni sulu ni vakatagisici. A qai gole. Lako tu na qito, io, na yakavi e nanoa vaka me yakavi ni Vakaraubuka, caka tu na code. Ni dua na code e yaco na 5 na mita, ena soli na code qo vei naba walu. Ia naba walu tiko o Okisi, o Tavalena. Tavalena tiko. Na gauna sa mawi matau, mawi matau, vakarau cava sara tu ga na imatai ni veimama. Sa qai sasaga yani o Red Fish, sa qai matai ni gauna me yaco ni kina 5 na mita ni. Io. Ni Dobui. Ni Dobui. Io. Qai sa lako na 5 na mita qo, sa tamata sa oca. A on tu ga veitalia lako ya sa mani soli na code. Sa na pil kina o. A lako tu ga tavale na code. Right, code sa na pil kina o tavale o Kisi. Sa na tavale kina o tavale o Kisi. A gole sara o koya tara matai ni polo na 5 na mita ya, ratou cola tiko mai na gone ni Dobui. Qai o tavale keirau qo ko naba walu tu, qai tamata levu dada. Tamata levu. Tamata levu dada. Tamata levu wale tu ga, e. Tamata levu wale tu ga ni yago, e. E dada tu ga. Nona cici kina o koya na 5 na mita, ratou cola tiko mai na timi ni Dobui. Ratou na bui sara lai, kamata momo qaqa. Ratou cola tiko lesu mai me biu tiko na 22. Oti a lako tale tu na veipasi. Baci voleka tale na 5 na mita. Sa kaba koro tu na timi na koro. Lesu mai. Lesu mai, ma vei mai. Lesu tale na polo vei naba walu. Sa ga yani, sa ikava ni nona cakava. Sa kila o Tuodos, a na lusi na timi na koro. Sa mosi vei ref ni Red Fish. Io, ni Red Fish. Qai sasaga tiko. Sa qai vinakata tiko o koya me bau sikina la vei ratou i tuba. Me dua tale. Vei coach. Io, ka qo me veisau, me lako i tuba, o koya sa. Io. Sa sega ni rauta tiko. Ko sa rui gone lamulamu sara. Ko sa sega ni rauta tiko. Oti ga dua ga na. Vata kei tavalemu tiko vaqo. Dua tale na polo lako mai, bati ni laini sara na kona. Cici yani o koya me cici yani na laini tiko, ratou baci cumu tiko ya, tuma. O tavale keirau qo ko talanoataka tiko o James. O koya na kena tamata levu, o koya ke vakadodonu ga vua, dua ga na score. E caka ga ni gone lamulamu tiko. Tara ga na koya na polo, mani dua na kena icumu vaka i tuba, sa nona sitokini sara ga, dreta mai na yellow card. O ref. Tua, o Dos, o ref. Dreta ga mai o ref. Solia vei koya. Tuba. Sa lako tu na qito, oti me veimama. Veimama me vaka ga ni timi ni na koro. Lako mai o koya me kera, ei, kera mada na wai. Io. Via gunu wai o koya. O ref. Via gunu wai o ref vei iratou na gone mai na koro, timi Red Fish. Sa vaqo mai o Ju. O Ju sa vaka me cudru. Shh, Dos. A cava na tiko? Io, nona yellow card ya e curu i tuba. E curu i tuba. Ai, e dua ga e lewa i loma ya, o ref ga. E sega ni dua na cala e cakava o tavale. Rogoca ga na cava e biu kina i tuba. Lako i tuba. Lako i tuba, sa lako mai o koya, lako mai i tuba, sa mai tarogi, shh, Dos. A cava e leqa? A cava e leqa? Sobo ni ya. O iko mo laki iko mo iko sa oca. Sa mai roka nia. Nia. Iko lai iko mo sa oca. A mo roka iko ke mo kona qito tiko keitou na lusi. E veisau me dua me kaukauwa cake me kemuni. Na gone sara turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Baleta ni o tavale keirau qo o Kisi. O kila ni vakarorogo sara tu mai Wainunu. O koya e vinaka me sa biu baleta ni gone lamulamu. Sega ni macala a lai jikitaki tu vakacava me number one. Ni sa bula vinaka tale na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa. Ni bula vinaka na gone, sa vakarau mai cava tale vei keda na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ena yakavi vinaka nikua, au vakaraica tiko na itukutuku ni tabacakacaka ni ovisa. Sa toso cake tiko ga na levu ni lewe ni vanua era ceruma tiko na glue. Qo ena koro turaga levu e Suva qo. E liu na ceru glue se dau vunitaki. E ka dina. Ia qo, ko sa ra cakava tu ga na gone ena koro turaga levu qo e Suva. Sa sega wale ga ni o ira na gone. Sa cakava sara tu ga na tamata qase. Sa duri tu ga e seni valedanisi sa qai tu na. Ia ka dina qo. Na ceru glue. Sa sega tale ni qai vunitaki. Se me ka me maduataki ni dua e ceru glue tu ena koro turaga levu e Suva. Sa kauwai tiko kina vakalevu na tabacakacaka ni ovisa. Vaka tale ga kina na kena solia tiko na Suva City Council na laiseni vei ira na vaka food stall ena bogi. Right. E dua na ka sa raica tale qo na tabacakacaka ni ovisa, ni tiko ga mai vaqo e liu na food stall. Na food stall. E so tale na illegal activities e caka tiko na taudaku ni stall e muri. Right. Ratou raitaka beka e vica na food stall qo na ovisa, e laurai sara ga vua na so na food stall qo, e so na iyaya butakoci. Ia. Kena ibalebale, eda raica tiko ga ni vaqo e liu ni caka tiko na volitaki kakana, na barbecue, na cava tale na kakana ko na madrai, qori, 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 na burger. Volitaki sub. Ia dua tani tale na ka e caka tiko na taudaku ni sitoa, sa lai laurai tale ga kina e so na iyaya butakoci. Ka sa vakamamasu kina na tabacakacaka vakaovisa kei na Suva City Council me na vakalevutaka na camera ena koro turaga levu i Suva, me ra tobo kina o ira e so era cakava tiko na cakacaka. Na ceru glue. Io. Sa sega tale ni qai ka e vunitaki. Loma ni valedanisi, tautuba, gaunisala, bus stop, bus stand. Veisaqata kece tu qo na koro turaga levu i Suva, sa da raici ira na gone. Sa ra sega tale ni qai vunitaka na kena dau cerumi na glue. E tiko tale ga na noda itavi na lewe ni vanua, ni da sa raici ira na gone, e sa raici ira na tu va, eda vosa vei ira. Na ka sara mada ga me tukuni vei ira na dau ceruma tiko na glue, kila na ka ya, na vakacacana vakadua na matamu. E na vakacacana vakadua na nomu qavokavoka. Na nomu mona. Ni o iko ceruma tiko e dua na ka e gaga. Ka dina. Na glue e ka gaga. Io. O iko qai ceruma tiko, e na vakacacana sara ga na nomu mona vata kei na matamu, e na rawa ni vakavuna vei iko na mataboko. O ratou sa kila vinaka tiko o ratou lewe vica na boys yasayasa ratou ceru glue tiko. Qo na tavaya. Io. Na tavaya, ratou sa bale tu na siga levu tutu qo. Vica na siga sa oti qo. Rau qai sa baba ga na tavaya e gusudra, rau sa tuvulaka ni rua na iroma, rau qai seu. Mai yasayasa, rau gone ga ni yasayasa. Gone yasayasa qo. Ia, rau gone, mo ni na qarauna sara tiko vakalevu na, ni qarauna tiko vakabibi na nomuni ceruma tiko na glue. E sega ni ka vinaka, e na rawa ni na vakavuna. Oti ya, qai ceruma tiko ya, na qai lakova tale na nomu gacagaca i loma. Holy. Iko sa ceruma tiko na glue, ta? Se bera, se bera. Dina? Se bera. Dina, ni se bera moku na gone, mo sa moku gone, sa qai. Au qai vakasamataka na kena revurevu, au pasi mai na siga, au vodo basi. Ko pasi ni me voleka ni pasi na Bua, ko revu lewa res. Au pasi mai au qai raica, oi, qo e, au nanuma au de normal. Au qai kidacala ga ni sa baba mai vaqo ni basi. E, au na levu noqu kidacala, vola tale, mo laki tale katuba leka se dogo. Oi. Qo e taubale tu ga, cici tu ga na basi. O koya taubale tu ga mai vaqo, nanuma ga de wawa, e. Io. Bum. Cici tu ga, rubi lako mai dua na isaba yasa ni basi. Oti ga me cici ga vaqo, vukelesi tale vaqo. Mai vei reke tale tu i cake. Ka ga me normal tale tu. Kena revurevu, e? Io, o koya na ka vakadobula tiko kina na ceru glue sa lako tiko na gauna qo. Ko ga ko tukuna sa sega ni ra cakava tiko ira na gone. Io, qo era sa na kena turaga. Era na so sara ga na tabaqase sara ga. Turaga na marama. Sa ra gunu yago, caka tu vaqo ra gunu yago, na qai tale tu kina na ceru glue, ko me ikuri ni mateni. Io. So na gauna sa qai vaqo loma ni valedanisi, lai vica na tavaya bia. Qo. E kena ikuri dua na kava glue. Io. Me rawa ni rawa tiko kina na mateni. E so, rogoca ga qo, rogoca ga qo. No, dua na gauna e pasi qo i Lami, dela na vesi. Dua na bus stop tu i ka. Au raica tu vaqo, raica dua na marama. Buini ga, uku tu vakamatau. Sulu vinaka sara tu ga. Ai, au vaqo, lako beka dua na soqo na marama qo. Oti ya dua na tavoi, tara toka vaqo. Au nanuma de isa luluvu beka e tagi. Sa toso tiko vaka au raici koya ni sega ni bau kaya, rai tu vakadua. Au sa qai raici vaqo, au sa qai raica dua na ka dromodromo. Qo dua na tini glue, e se tara tiko ligana. Io, ira boreva na itavoi. Raici ira na gonevuli. So na gonevuli, na gauna qo era dau vaka necktie, na part of the uniform na necktie. Ko na necktie, ko na kena tutuna sara vaqo ira. Ira bore kina na ka, qai lobe cake mai na Ke ko na raica dua na gone vakaisulu uniform necktie, ni raica ni cega cake tiko na nona necktie, qai biuta tiko e ucuna na glue ya. Sa dina. Se ko na kola ni sote vaqo. Iko na raica na kola ni sote vaqo. Tiko ga vaqo, vakatoka toka qo. Kila dua na video ni dua na gone yalewa, tabaki tiko beka i YMCA ga qo. Vata iratou na timi ni Dominion Brothers. Io. Ko qai danisi tu, raica na ka era ni valelei ni iratou. Me ra danisi tu na siga levu tutu, na katakata ni siga. Sa rau on tu na glue, e. Sa keimami vakamamasu, sa keitou vakamamasu tiko. Keitou na tabana ni ovisa. Me da qarauna na lewe ni vanua. Ena veitikotiko, na veiyasayasa. Me baleti ira na dau cere glue, me sa vakalailaitaki se muduki. Vinaka, cava ga noda Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, ena veitokoni vinaka tiko ga ni Bakers Fresh Breakfast Crackers, qo dua na koronivuli. Mai. Ra dabe tu na gonevuli. Sa qai curu yani o qasenivuli, sa qai taroga o qasenivuli vei ira na gone. O kemuni na gone qo, keda ni da vuli tiko ni na lai cava na vuli, na cava, na cakacaka cava iko na vinakata mo na cakacaka kina ni sa cava na vuli. Io. Ia, dua na gone tiko mai na kalasi qo na yacana o Varun. O cei? Varun. Varun. Ko na qai mai, "Oh, Varun, what would you like to become when you grow up?" A tukuna sara o Varun vei qasenivuli, "Sir, teacher, I want to be a multi-billionaire. I want to have 365 cars. I want to drive one car one day every year. I want to have 365 cars in the whole year. Io. One car, one day to drive. Io. Five homes, I want to have five homes and one private jet." Ia, dua tale na gone yalewa, dabe tale toka ga e yasa i Varun ga o Pooja. "And you, Pooja, What would you like to become when you grow up? Sir, I want to be Varun's wife. Vinaka turaga kei na marama, sa na cava tale ga kei na Dredre Ga Mo Cegu, sa raica o koya. Me volai kece vei iko na motoka na. Sa raica o koya dua na vutuniyau levu sa tu qo vei Varun. Tu ga Varun. Sir, I want to be a multi-billionaire. I want to have 365 cars. I want to drive one car one day. Io. One day, one car in the total of 365 days in a year. I want to have five homes. Yeah. I want to have one private jet. Yes. I want to be a multi-millionaire when I grow up. O Varun. Io, Varun. Sa o, io, Varun tarogi, sa vakamacala tiko o Varun. Io, tabe toka ga ya sa na o Pooja. O tiko Pooja ga na yalewa. Io, tarogi ko toka qasenivuli qai tarogi Pooja vakasori. And what about you, Pooja? What about you, Pooja? Sega ni bera tale o koya, I want to be Varun's wife. Turaga kei na marama, sa na cava tale kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. E qai namaki keitou tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka. Nomuni itokani Mike Radua. Rocks Nabuta, ouch mama. Hey, Dems Kakaya. Would you like to be Varun's wife? You want to be his wife? Ni moce.